Hare Krishna, touzour dan Krishna Balaram Mandir, nou ena gran plezir pou akeyir zot dan nou lakwizinn Manzon Veg. Azordi nou ar mo lekip Manzon Veg, nou pe amenn enn nouvo reset pou zot, e biensir, swiv li, pran not. E ki nou apel sa reset la? Enn pasta mezon. Pasta mezon, se kwa? Nou pe fer enn lapat pasta alamezon. Savedir, ladan ki nou pou ena dan sa pasta mezon la, nou ena lafarinn mem. Biensir, mo ena karot, e zot kapav fer li avek epinar, swa betrav. Kan zot fer li ek epinar, zot bouyant epinar la, kraz li, fer li vinn enn pire, melanz li ladan, li pou vinn kouler ver. E si nou met karot, biensir, li pou vinn oranz, vinn zonn. E si nou fer avek betrav, li pou vinn rouz. Zot kapav fer li technicolor zot, me non, la nou pe fer li zis enn sel color. Right? Nou pe fer li vinn inpe oranz, zonn, zonn koumsa. Right, ki nou ena ladan? E biensir, mo karot, mo'nn fini bouy li, hein. Mo'nn fini bouy li, la taler mo pou fer li vinn enn pire. E mo ena brokoli, aster mwa mo met brokoli, zot, zot kapav met mix vegetable, vedir zot kapav met plizier legim, kouma zot ole, zot ole met soza, kouma zot anvi. Me la, nou ena fromaz mem ladan, nou ena oliv nwar, oliv ver, persi, ditin, dipwav, zinzanm, origan. E plis, nou ena enn lakrem avek, nou ena pire tomat, delwil oliv. San tarde, nou al atake. Etidie, get bien. La nou bizin zis nou disel avek nou karot, avek nou lafarinn. La, mo pran mo karot avek nou grinder, nou koup li karot la koumsa, nou met dan sa ti grinder la. E biensir, mo karot, mo'nn bien lave, mo pa'nn plis li, e si zot ole plise, zot plise zot, me mwa, mo pa'nn plis li, mo'nn bouy li, mo'nn lav li bien prop, bros li ek enn pinki bien, enn pinki nef, epi mo'nn bien bengn karot la, karot la inn bien bengne, bien prop. La, aster mo bouy li, kan mo'nn fini bouy li, li'nn vinn koumsa, la mo met li dan nou mixer koumsa, li pou kraze li. Parski sa, li bien mou. Get sa. Pa bizin fer zefor, kan li'nn bouy koumsa, nek enn 10 minit, 10 minit so groser, nou met li. Ale, li roule mem la. Vwala. Nou'nn gagn nou sifizaman ase la. La nou ferm. Right. Nou kraz li aster. La, nou azout enn tigit delo pou li ed li tourn li, kraz li bien, li vinn enn bon pire. Enn tipe delo nou azoute. Vwala. Ankor li korek. Ah wi, top net. Siper. Vwala. Zoli travay. Aster nou ena nou lafarinn. Enn ti pinse disel dan lafarinn. Vwala. Epi nou met nou pire dedan. Vwala, nou met nou disel avek nou lafarinn. Biensir, lafarinn plin, hein, farata. La, nou melanz li. Siper. Melanz li, bizin enn tipe dir, pa tro large. Vwala. La nou kraz li bien. Gete, vinn enn zoli ti lapat. Enn lapat bien sek. Biensir, mo pa'nn met delo, pa'nn met rien ladan, nek sinpleman sa karot la, sa pire karot la, avek disel ek lafarinn. La nou kraz li bien koumsa. Right. E li'nn bon la, get kouma li ete. Top net. Li bizin bien ferm, bien dir. La mo gard li akote la. Aster mo al prepar so topping, on va dir so lasos ki nou pou servi sa. E nou kapav fer diferan, mem ou fer enn lasos, enn lakrem, ou mete enn lakrem blans, enn sos blans. La mo pe fer li avek enn sos rouz la, pou ena lakrem ladan. Vwala, ditin, origan, zinzanm. Avek lakrem, plis so disel. Epi delwil oliv. La, nou alim lefe. Vwala, ti dife. La, nou met inpe delwil oliv dan lefon marmit. Taler nou azout ankor enn tigit, nou les delwil sofe. E nou delwil pe sofe, touzour nou pa les li tro sofe pou bril nou bann ingredian, nou bann zepis. La nou met so zinzam. Epi ditin. Persi. Vwala. Siper. Dipwav. Origan. Epi nou met nou pire. Pire pomdamour. Zot kapav blend pomdamour, zot met li, sa osi zot kapav servi pomdamour fre, zot kapav servi pomdamour dan bwat osi, bann pire, me pomdamour dan bwat la, ou va dir kifer mo dir li bon, bann pomdamour antie, pele, li bien rouz. Sa li bon. Vwala. Siper. La nou met so disel. Vwala. Les li rousi touzour. Vwala, li pe bien mizote la. Nou touzour nou tourn, tourn li. E kan li pe mizote koumsa, li pe kwi. Pe kwi, la nou met enn tipe lakrem dedan. Nou vir li bien. Vwala. E kouma nou met lakrem, nou tourn li bien, nou desann, linn pare. La linn pare, aster nou met li akote. Nou rezerv li, nou gard li akote, taler nou servi li. La mo met enn delo bwi. Dan sa delo la, mo met enn ti pinse disel. Mo met enn tipe disel dan sa delo la. Vwala, enn tigit plis ki enn pinse, koumsi dire. Ale. Enn ti delo, nou les li bwi touzour. La nou kontign avek nou lapat. La nou kapav koup lapat an de. Nou pran zis enn ti morso. Nou pran zis sa bout la. Nou travay li avek enn ed de enn roulo patisie. Vwala. La nou bizin servi inpe boukou lafarinn sek. Savedir atouler, atouler, nou bizin met lafarinn pou li pa kole. Vwala, la nou koumanse, nou kraz li. Nou kraz li, pa per ou. Li pa pou gagn dimal, li pa fami ar nou li. Right. Nou kraz li. Kraz li bien, pa trakase. Kraz lapat. Trouve atouler, atouler, mo pe met lafarinn la. E sa, nou pe servi sa kom enn lapat pasta osi. E nou kapav servi sa kom enn lapat pou fer lazagn osi. E nou kapav servi li kom enn lapat ravioli osi. Pou ravioli osi, nou kapav fer ansam. Mem lapat. Nou bizin fer li inpe bien finn, enn tigit, pa tro epe. Si li tro epe, ou va dir li paret inpe grosie, grosie. E la, kan nou fer li finn, pou kwi osi, so kwison, li pa pran long, long soz. Get sa. Bien sa, li bien fasil, get sa, ou kapav fer kouma soz, li revinn parey. Pil li, gete kouma ou ete, lapat la pou retourn parey li. Lerla, ou refann inpe lafarinn, la nou repas li ankor, pas karo lor li, ou va dir, drese. Drese net, enn sel kout. Zoli garson. La linn korek, lepeser bien finn tou, get sa. Siper. Vwala, nou fer li sa. Zot kapav fer li enn tigit, on va dire rektang, hein. Fer li inpe rektang, li fasil pou tourne tousala. On va dir inpe koumsa osi, long, mins, li bon. La, mo met inpe lafarinn ar li bien. Pas lafarinn lor li. Anba osi parey. Li pa pou kole. Siper. Nou avoy lapoud, nou avoy koumsa. La, li fann partou. La, nou tourn li koumsa, peti, peti. Ron. Roul li. Roul li koumsa. Siper. Siper. Top net. La, nou gagn enn kouto bien fite, nou kapav koup li koumsa, lezerman. Siper. Top net. E kan mo pe koup li, mo pa pe pres sa kouto la, mo pa pe pez kouto la ladan. Kan koz kouto la pou fons li, pou kol li lezerman, mo pe koupe. On va dir kouma enn lasi swa enn lansar koumsa, rise pouse. La koumsa, get sa. Vwala. Vwala, nou gagn nou sifizaman. Right, la nou pran li koumsa, mo roul li koumsa, get kouma li vini. Nou gard li la. Si zot ole koup li pli fin kouma minn osi, zot kapav koup li, me la mo'nn koup li enn tipe koumsa, on va dire enn ti santimet. Siper. Right. Get sa. Li pa kole nanye la, koumsa. La, lot. Ale vini zanfan, get sa. Wa, top net. Vwala, la mo delo pe bwi. E kan mo delo pe bwi, mo nek larg li dan delo la. Pena pou sagrin nanye. Enn tipe delwil dan delo la. Kapav met delwil ordiner osi. Konpran, kapav met delwil oliv osi, depan zot kouma zot anvi. Vwala. La, kan nou met li koumsa la, nou pa kit li koumsa mem. La, mo gagn ti baget. Mo vir, vir li koumsa. Les li detas, detas li koumsa. E vwala, nou pasta linn preske pare, li bwi, get kouma linn vini. Get sa. Siper. Nou kapav met li dan enn ti paste, swa dan enn zafer pou nou fasil tir li, nou trap enn, nou peze, swa nou kapav gagn enn ti baton. Nou pik li koumsa, get sa. Fasil. Li pare la, pena zes. La nou tir li. Me li bien glis glise, bizin fer bien atansion. Pangar li tonbe. Pangar ler ou pe amenn sarye, ou trouv linn vid net. Vwala. E vwala, so delo inn degoute, la nou larg li dan nou pla mintnan, koumsa. Siper. E mintnan nou vid enn tipe delwil lor li, delwil oliv. Mete delwil oliv, enn tigit plin, plin, pa per. Vwala. Trouve, get kouma li bien sa, li bien, li pa kole. Gete kouma li ete, li pa kole. E la ki nou pou fer, la nou met so brokoli, brokoli mo'nn deza fini bouyante. Mete, aster mwa mo pe met brokoli, zot, zot ole met ninport ki legim ladan, zot kapav mete soufler, sifwa. Gete zot ki legim ki zot kontan, ariko, tou. Nou met so oliv lor la. Oliv ver. E plis nou met so oliv nwar. Siper. Mo dir ou kot latab gra la. Right. Epi, la mo met mo lakrem ladan. La, lakrem la, zot kapav met li inpe so osi, zot kapav met li inpe tied osi, pou kapav manze. La nou met sa lakrem la lor la koumsa. Waw, siper. Mo dir ou gete dilo dan labous la. Latab gra. La, lakrem la lor la. Aster, pa fini ankor. Nou fer li vinn pli gra ankor. Ay la. E sa enn gra ki, on va dire, li pa pou tro deranz nou lasante. Vwala, inpe fromaz lor la. Vwala, ki ou dir? Kot zot. E vwala, sa nou pasta mezon, bien fasil. Mo sir zot inn etidie li, zot inn get li bien, e al fer li. Kouma zot fini manze, avan zot manze selman, ferm partou, manz trankil, koup telefonn tou, pou pa personn pa deranz ou. E vwala, la nou al prezant zot enn deser, e sa deser la, apel sa flan kestard o mang. E bien sir, la nou pou gagn mang bien. Get la, nou ena enn zoli ti mang, bien zoli, siper. Mang morisien, hein. Right. Epi nou ena lapoud dile, nou ena kestard, nou ena disik, nou ena lapoud agar-agar, samem ki nou dir lapoud lamous. Epi nou ena enn tipe pistasio, mo'nn fini rape tou. Epi nou ena enn ti grin safran, samem nou apel sa diafan. Epi enn kous de vaniy. La ou trouve vaniy tou natirel, vaniy morisien mem, hein. Korek. Epi nou ena nou delo, nou delo osi li la. La nou alim dife. Nou les nou delo sofe. E bien sir, nou met nou dile ladan. Bat li bien. Epi nou met nou kestard. Nou deley li bien. E touzour kestard, dile, tousala, kan li lor dife, nou bizin, kan nou met li lor dife, nou bizin, on va dire, res avek li, pa bizin, on va dire, al fer lezot zafer. Si zot al fer lezot zafer, ler vini, li brile, kan li brile, sa zetab. Pa pou kapav servi. Move loder. Konpran? Me la, tandik la, li pou nou fer li, nou res avek li. E touzour, on va dire, enn ti dife, pa bizin, on va dire, gran, enn ti fe dou ar li, pa prese ar li, les li kwi touzour. La, touler, touler, nou briye li, nou vir, vir li koumsa. E bien sir, lerla nou met nou lamous, lapoud lamous ladan. Fer li, vwala, li kay enn tipe. Epi disik. Aster disik, li depan zot. Zot kontan li bien dou, zot kapav apiye disik plin. E si zot kontan li inpe fad, inpe lor kontrol, la, zot met bien tipe disik. E touzour mo'nn dir koumsa, avek disik, pez inpe frin, pa akselere. La nou tourn, tourn li. Nou kontign vir, vir li koumsa. Amen. La nou ena taler lor so topping, nou pou ena nou safran avek nou pistasio. An atandan ki li pe bwi touzour, nou pe vir touzour. E la, anmemtan, nou ena nou lavaniy. La ou pou trouve nou ena nou kous lavaniy, touzour nou fann li koumsa. Vwala, nou ouver li, epi koumsa, ouver li bien. Siper. Vwala, met li laba. Siper. Parfin lavaniy la, yaou, siper net. Top. La enn tipe, inn gagn so sifizaman korek. La nou gard sa akot. Vwala. Mintnan, nou plis nou mang touzour. Anmemtan, lespri par isi. La, fini met so lavaniy, fini met tou la. Aster nou plis nou mang. Enn ti mang mir, e ou kapav swazir enn ti mang inpe dir osi. Parski nou pa pou fer li vinn kouma enn pire sa. Taler zot pou gete kouma nou pou fer li. Diaou nou plis nou mang. Siper. Ay, touzour nou kontign tourne. La nou pe tourn touzour. Nou koup nou mang touzour. Siper. Vwala. La nou touzour, si nou ena enn plas ki nou chopping board li pe glis glise, nou kapav met enn ti latwal anba li pou li pa bouze. Li vinn fasilite pou nou. Vwala. La, nou koup sa koumsa, nou fer li ti kib, ti kib. Siper. La nou gard li dan enn ti bol koumsa. Siper. Bien fasil. Les li kwi. Vwala. Sa li bon. Touzour nou kontign tourne. Aster tou travay inn fini par isi. La mintnan, nou tourn, tourne koumsa. E vwala. La linn fini pare. Biensir, ou pou trouv li res likid koumsa. Me kan nou met li dan nou koup, koup deser koumsa, epi ou gard li, li pou fini kaye toulera. La, nou met li dan nou koup, nou les li fre inpe. La, nou bizin met li, selman avek boukou prekosion, pa les li koule. Vwala. Avek prekosion, nou pran li tigin tigin, nou met li ladan. Ou pou trouve li likwid, likwid, me apre li pou kaye sa. Nou pa bizin plin soz la net, me enn ti lespas. Korek. La, aster nou met sa ladan koumsa, nou plin lot la. Me avek prekosion, pa les li koule lor glas. E sa, ou kapav gard li dan frizider tou, les li glase. Servi sa glase ankor pli, diaou siper. Vwala. La li koumsa. Aster nou pran sa mang la, nou met li ladan koumsa. Right? Sa saler mang, sa saler ki ena ladan la, mang la, li pou vinn mol enn tigin. Vwala, sa korek. E aster, enn tigin safran, op, lor la koumsa. La vwala, nou met li tigin tigin koumsa, diafann la lor la, korek, get li bon. Sa diafann la, li donn li enn bon, ler ou pe manze, sa parfin la, korek. Aster enn tigin pistasio lor la ankor, pa fini. Pistasio, sifa badam, ou met ansam. Parski kan ou pe manz, kan li pou kaye, kan ou pe manz sa, extra siper. Mo dir ou, siper. Fer ou lakwizinn dan ou lakaz mem, vinn sink zetwal. Ayla. E vwala, sa enn ti deser ki nou'nn fer pou zot, e li bien fasil. Enn zanfan mem al fer li sa. E al sey li, apre kan zot pe manze, dir ou, ou mem, anfin, mo pa pou dir ou, ou mem pou konn tou. E vwala, nou'nn ariv lafin de nou lemision, e nou program li al termine la, e nou pou kontign vini avek bann nouvo program, e mo pe dir zot Hare Krishna, à très bientôt, bye bye.